どうもこんにちは、モチキマイクです。今回学ぶフレーズはこれです。That taxi is yellow。このフレーズを脳に打ち込みますよ。繰り返して覚えましょう。Let's study. That taxi is yellow. That pink pig is cute. That green curry is spinach. よし。フレーズの下に和訳が書いてあり、読めれば使い方大体わかります。そしてフレーズのパターンも見えると思う。見える？じゃあ、これなら見えるでしょう。今回先に日本語を言ってから英文を言いましょう。Here we go! あのタクシーは黄色いです。That taxi is yellow. あのピンク豚は可愛いです。That pink pig is cute.あの緑のカレーはほうれん草です。That green curry is spinach. このフレーズとパターンを覚えるために練習しましょう。Let's practice. Start the rhythm. リズムに乗ってフレーズを聞いて声を出して Here we go. That train is fast. Go. That escalator is slow. That movie is boring.That taxi is yellow. That black bird is scary. That fat man is funny. That big book is interesting. That pink pig is cute. That hot soup is miso soup. That new game is difficult. That cool dancer is beautiful.That green curry is spinach. Yes! Nice job! Alright. じゃあ、実際に使ってみよう。Let's use it. 今から写真を見せますよ。その写真について英文を言い出しましょう。最低は1つ、最大は3つ。5秒後に僕の例文を出します。違っても大丈夫です。気になった方はぜひコメントで言ってみてください。Ready? Here we go.That taxi is yellow. That bus is blue. Next. That pink pig is cute. That mama pig is big. Next. That green curry is spinach. That white bread is naan.Next! That red flower is open. That yellow flower is closed. いいな！難しい文章でも言えた。素晴らしい。英語をもっと勉強したい方、そして英語をもっと喋りたいと思った人、いいねボタンと登録をお願いします。今回のフレーズ思い出せる？そうですよ。ポン。That taxi is yellow. 最後まで見てくれてありがとうございます。ご褒美で Secret No.5 見せます。That tree is big. That big tree is tall. シークレットまで見てくれてありがとうございます。Thank you. See you soon.Done.